Mino pawl in Emmanuel Pathian kan hnenah a um timi thusim dingmi hla in an run phuang suak zo ih lungawi nasa. Baibal ca an siarmi ah khan Emmanuel timi kan hmu ih, khakha cangan dan ah hin tlunah kha A B C D ah E hmangin kha rak ngan hrimmi si. Bracket sungah kha I, E in thawk loin I kha ca sungin vek rak nganmi si. Tile kan Baibal hi Baibal thiam pawl in thukam hlun cu Hebru ca ih nganmi a si. Thukam thar hi Greek ca ih nganmi a si. Sinain Greek mifim pawl in khai Hebru ca in nganmi kha, Hebru ca siar thiam lo an tam tuk tikah Greek pawl in Rome Empire leilungpi uktu, British ih Nimowen Empire ti vekin khalai fangah an bawipa san ah kum zabu pakhat pahnih hrawngah cun Rome in leilungpi rak uk lai khan si tikah mi hmuahhmuah in Pathian an theihnak dingah tiah Greek scholar pawl in Hebru kha Greek ṭong in an run ngan ih, cumi version ah khan, NT rung thleng tikah tin a ngan ih, atu Mirang Baibal tete a zoh tik khalah OT ah khan I, Emmanuel, mi, NT ah E si. Sinain aw suak hi Laimi in E kan hmuh le cu A ti kha kan va lak hi, hihi tam nawn cu Baibal tlawng kai te khalah aw suak sual kha si. A B C D E a thawk ruang ih Emmanuel va ti kha cun Mirang lakah cu mualpho kha si cia zo ih. Ruangah Laica kan fehpi dan khal hi Mirang in A B C D E an ti kha fehpi miak no ding a si, I kha I si mai. Vowel kan zir tikah I ziangtin aw suak ding, E si mai, A B C D E khal kha E a si mai. E kan ngan ruangah, I kan ngan ruangah pakhat kha Emmanuel a si lo ih pakhat kha Emmanuel a si lo. Cumi ka duh ruangah hiti ka run ngan ṭhumnak a si. Sim duhmi cu kan Bawipa a suah hlanah kum 700 lai tu ah Isaiah in profet thu a rak sim cia ih, fala thiang, ka lo le, fala him pakhat in fapa a nei ding ih a hmin ah Emmanuel an ti ding ti kha si. Matthai hi khai profet rak piuhmi, Pathian in a profet hmang ih a phuanmi thu kha kum 700 a rung rei hnuah a kim. Pathian thu cu a cop le cil ih a kimmi khal um ih, nuam tete a kimmi khal um ih, asinain kim lo in a um dah lo. Ka nunnak a fiang zetmi pakhat cu, Bawipa in ka thu cu leiram ah a lak in a tla dah lo timi te kha ka nauhak lai ka rak ngaimi sermon, zanlai ihsin Falam ah titen ṭote ih crusade um ti kan hmu ngaimi sermon. MIT ka kai lai ah camibuai nai zet nan Pu Lal Cung Nung a rung an ti ih khi Methodist Church ah hla taxi bus car thawn ka va feh ṭenṭo. Cumi ka va theihmi kha khami zan ah cu ka nunnak cu tuk i tham lo. Ka tlawng ca kan a rit cia. Asinain Baibal ka run siar, ka run study ka tuah deuhdeuh tikah kha pawl khan hna a ṭuan. Kan thluak, kan computer ih memory hi a cak zet cu hmakte hlo lo. Minung tampi in, khi a si lo, si lo, kan khuh ruangah a cang ṭheu mi kha a si. Himi ah hmailam ah nan hmu ding, kawhhran signboard pi ah nan hmu ding, cabu ah tla nan hmu ding. Ziangah so E an ngan, ziangah so I an ngai, ti vek kha kan subject le kan problem ding a si lo ih, a sullam a bang aw, Emmanuel. Tuni ah khai Emmanuel timi hi, Emmanuel timi God with us. Phundang kan sim sile, the presence of God tinak a si. Kan hnenah a um Pathian kha a hlanah transcendent God, khi a hla tukmi Pathian ti kha si. Curuangah thla an cam tikah kan nauhak lai kan rak theih ringmi cu vancung ih um Pathian, vancung ti cu ziangzat hla, hla zet cu Kawl ṭong khal in ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ဘုရား, van ah a um ti kha hla tukmi si kha, kha OT concept, thukam hlun lai ih Pathian an rak ruah dan kha si. Pathian hi leiram ah a um lo ih khi vancung sang ah a um timi si. Curuangah a ṭong khalah van dur lak ihsin hu a thuk in video pawl in a cang thei bak ah an run illustrate an tuah ih, tulai san mino pawl ta hi cun cohlan har zet maw, postmodernism pawl hrangah kha an video pawl kha an rak tuah bek lai ahcun a awm ang pam nain, tu ahcun science a sang tuk tikah kan uar lem lo. Asinain khati rori rak ruah si, anmah Hebrew pawl sim lo tio. Kanmah Laimi Pathian rak zum pek pawl in tuni khalah kan pu kan pa tampi zianghman thu hla thei lo, san man lo, tlawngkai lo tampi pi le pu kan ih an lungput ziang si ti le Pathian cu khi van sang tuk ah hmaan ko. Cuti prophet le aw thumpi lawng, ṭong lawng an theih tikah minung pawl khan khatlam ah an ral pawl ṭihnung zet lakah thlangam ding zet in an thlangam lo. Cu lawng si loin ṭih ding zet in an ṭih lo. Hlatpi ummi sisi an ti duhtawk in an thlah dah aw. Curuangah aw ih a rak sim le mangbangza ih a rak cangvaih le prophet pawl hmang ih a rak sim lawng khan a minung pawl a rundam thei ngaingai lo, a rundam duhnak kha a famkim lo tikah amah Pathian rori kha Word timi hi thuk zet, logos timi Greek in sang zet, simfiang har zet. Johan khan a hramthawk ah thu a um, cuih thu cu Pathian a si, cuih thu cu Pathian thawn an um. Cuih thu cu minung tisa a rung cang ih kan hnenah a um ih zaangfahnak le thutak thawn a khat. Khai Pathian rori kha a mi pawl ih lam a ṭang ringringmi Pathian kha a thu an theih thei lo, an ṭih thei ngaingai lo, an zum thei ngaingai lo, an thlun thei ngaingai lo, an nunpi thei ngaingai lo tikah an hnenah a rung ummi simlutnak hi si. Himi ah theology ah hin conservative evangelical timi zumtu le a lamah liberal, USA le Europe dinhmun kan zoh sile politics lam khalah conservative party maw, ti vekin religion bata ih kan zoh khale vek fe ih Himi ah liberal theology tampi in an feh lan pang a ti pei, an khawksawk, khawksawk ti hi tla nih break thei lo feh kha maw? Kha vek ah ziang um ti le Hebrew ṭong ih Alma, ALMA tiin transliteration an tuah. Amah Hebrew ca cu a sign te um ih a aw suak ah Alma tiin a suak ding an timi cun ziangmi si va saw ti le cu unmarried woman. Hebru ṭawng ih Alma cun pasal a nei lomi, ṭawngthuk in cu Mirang khal in, the woman who did not know man. Nunau mipa a thei hrih lomi ti kha Alma in sawm. Curuangah liberal theologian scholar hrekkhat cun commentary le ve an ngan tum si le, himi hi Nu Thianghlim tinak si lo, Thlarau Thianghlim tinak si lo. Alma timi cu the young women, nunau note, unmarried women tinak a si, ti tiang an run ngan tikah Pathian thutak ti dan cun an ṭhelh pumpak ih, cumi in ziang a suahpi ti le cu zumtu pawl kha leilung tlun thil umdan ih scientific ih vun tah ih zumnak lam ih thadornak ah mi a suah. Cucu nunau note falai neihmi a him, a thianghlim tinak si tawng lo, nunau note tinak si ti vek ih autu tla an um, ca tla an ngan tampi. Ih Greek in Parthenon maw, Parthenos ti a ngan ih, cumi cun a sullam kha Mirang ih translation an tuah tikah kha young women, unmarried women ti vek khan a ngah nawn lo. Khai Hebrew ih Alma kha cutin a si thei. An fimnak an suah riangmang. Cutin a si thei, cumi a tican si thei an timi kha Greek ih, Hebrew ihsin Greek ih an run lehmi ca ahcun Parthenos timi an hmang tikah cumi cun virgin ti lo in leh theih lo ti kha si. Cun virgin ti hi cu mipa a thei lo rori, mipa thawn an it dah lo rori timi kha fiang takin, strong zetin, deep zetin a si. Isaiah ih a rak simmi kha nunau note in ti si lo. Pasal a nei hrih lomi nunau ti men kha si lo ih, nu thianghlim, fala thianghlim ti hi a saw duh ti kha virgin timi cun a focus mi, a emphasize mi kha a thuk deuh ngaingai ti hi. Tuni ah postmodern world ah kan duh ah duh lo ah kan tlang ih, thil hi mah duhduh in democracy duhtawk ih pom thei, phuang thei timi ah kan tlang ih, kan ralrin zet a ṭul. Kan hnaṭuannak hmun ah maw, kan tlawngkainak hmun ah maw, kan va telnak conference ah maw, thu phunphun nan va thei lai ding. Zir cuca lo, study nei cuca lo khan in duh tapo ih aumi, zirhmi nan va thei lai ding, nan va siar lai ding. Cutikah kan zummi Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si. A tumtahmi ah zohman ih bang rual lo ih a maksakmi, a nasami Pathian a si ruangah leitlun rundam ding ih Jesuh a run thlah hlan kum 700 ihsin a profet lak ih nasa bik Isaiah hmangin a rak sim ih, fala thiang pakhat in fapa a hring ding ih, a hmin ah Immanuel an ti ding. Immanuel timi cu thlarau ih umpitu si loin, lakkar rori ih dung le hmai, keh le vorh, kiang nai rori umpimi, mit ih hmuh theih le kut ih tham theihmi Pathian ah a rung cang ding tinak a si. Pathian min sunglawi seh. Matthai hi Isaiah bung 7 a kimnak a si. Tuni ah a theology cu khazat in tawk sehla, na nunnak, ka nunnak ih sullam a neihnak ding sawn ah hin thlacamnak thawn ka timtuahmi si. Billy Graham in sermon tampi a ngan ih, YouTube khal ih ngai ding tampi um ih, 1958 hrawng ih a rak phuanmi atu ah ka ngai ih, tuni tu caan ih kan evangelist tampi rak aumi nakin a rak advance tuk zo. Cumi ka ruat in cu Mirang, Europe, America pawl hi ti rual an si lo. Bible an rak theih thuk dan, Pathian thu an rak laih thuk dan, an rak sim thei dan, an rak mak tak si. Kannih tla American pawl ih rung hawlmi, American pawl ih thlahmi missionary pawl ruangih Pathian thei le cumi pawl ih thlacamnak le duhdawtnak ruangih an ram ih ra cem thei kan si hi sunglawi ka ti tuk lawmmam cuang. Curuangah Norway le Denmark pawl khi direct, indirect ka si zong phah reng. Nan ṭhanso ding zat in teh nan ṭhangso pei maw? Denmark ca anmah hnakin thiam sawn uhla teh nan fale pawl kha khatawk ram ah nainganzi ah maw, pingazi ah maw, mi thupi ah teh an si thei ngai pei maw? USA cu